Ŋunhi ganyŋuḏu ṉarrayitjnhu ga ŋarra discrimination-kun. Discrimination ga ŋarra gaḏu nhumi ŋarra group-nithu. Ŋi banha ŋarra wiya gumana gaḏu nhimiya. Mä ŋi ganyiku biyamambumban ga gaḏu djipmamangu dhurran. Gu ŋarra bamam banha mä ŋi wiya mamba ga. Yiku bunyupak pepe mu tiḏu gu bamamya, ŋarra gaḏu djipmamya. Ŋarra ŋayi ga murriny ganyi ga discrimination ga gaḏu djipmamangu ŋurran. Ŋayi ga ŋayamgu ŋarra shop Dainirayu. Ŋini maṉḏa-maṉḏadha gu ŋarra wulk banhamgaŋ ŋarra shop-yu, mä ŋi maṉbidha. Buyḏaŋatha ŋini maṉḏa-maṉḏadha baŋu. Bera murriny waṉa mamŋi, yaw, nambun maṉbidjim gaḏu ŋarra ŋamirawa, ŋayiḏarra ŋinidha ganyiyu. Walŋu nhini mamŋa, djirra maṉḏa-maṉḏa, mambun maṉbiŋiyam gaḏu ŋamira ganyi warraŋadha gumbarrayu. Murriny nhini ga maya maŋattha ŋayiyu. Gu balŋun baŋu ga think mu wamburran ŋarra gaḏu djipmam ga, mä nhang ga same ŋupangaŋima gaḏu ŋarra ŋamirayu. Nhini ga wiyawa nhini mä ŋi wiya mam. Nhunu ga mä ŋi wiya mam ŋarra mannyaŋima gaḏu ŋarra djipmamyu. Ŋayi ga mulakuṉa ŋirriŋiyadha ga balŋun baŋuyu. Mi banha ga ṉabatj mamŋi ŋayiyu. Bera gu security waṉa wurrnidha, ŋayi ga djuŋ ŋarran birratnhimi. Bera gu ŋalalr ga mam ŋiṯa waṉa, mam ŋiṯa djuguy-wangun, djuguy-nu gu balŋun baŋu wangu ḏä muŋambal, ḏä ŋala. Ḏä märra waṉa, märra ganyi waṉa ŋanaḏi ŋarra shop-a ŋini maṉḏa-maṉḏadha. Djuguy maya djuguy ŋirra baŋuyu, ŋayi ga murriny yitjpana matha mambirra. Murriny ganyiwa ŋayi mambirratŋurran gaḏuyu ŋarra maya gubi ŋayawukaniyu. Nhangu ŋima ga ḏä wiyaw, nhangu ŋima ga ban gapalŋima nhanam ḏä ŋalayu. Ŋayiḏarra ŋirridha ganyiyu. Ŋayiḏarra nhuma ŋi maṉbidha, before gaḏu ŋamira baŋu. Nyi ga ŋarra dhamadha, nyi ga ŋarrawa nhaŋiyadha gu baŋuyu. Maya matha murrinyu, ŋuḏa ṉarrayitj. Gaḏu ŋarra banha iḏiwaya barram bamut ga, gu banha djina ŋirranu gu lawyer, mu ŋuḏa ŋatha ga call dhamanu ŋarra Anti-Discrimination Commission for free, number ga ganyiwa, 1800 813 846.